Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusi zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Jadi, mak dan ayah, tanyoe bandum uroe nyoe neupakat jak kalon lom keuhebatan, keumuliaan tanoh hareuem Meukah nyang dalam reuncana uroe nyoe sambilan geutanyoe tajak cok mikat, neupakat untuk melihat ayat-ayat kebesaran, tanda-tanda kebesaran Allah dan rahmat Allah yang tercurahkan melalui perjuangan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat. Nah, nyang jak tanyoe nyoe reuncana u Hudaibiyah. Peue teuma Hudaibiyah nyan? Hudaibiyah saboh teumpat nyang bak teumpat nyan jameun teujadi peurundingan antara kaum muslimin deungon bansa Quraisy, yaitu awak Meukah sendiri. Pakon teujadi peujanjian? Kareuna kafé bak watée nyan hana dipeuizin keupada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat untuk neujak tunaikan haji dan umrah nyang keujadian peujanjian Hudaibiyah leubeh kureueng pada tahun nyang keuenam daripada hijrah Nabi Muhammad u kota Madinah. Berarti leubeh kureueng 6 thon Nabi na di Madinah. Nabi dalam sejarah neuceritakan ru'yahnya kepada para sahabat, artinya, nyoe bertentangan ngon ata nyang geukheun nyang sering tanyoe kheun, "Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada." Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Tapi nyoe keujadian jih Nabi bak saboh malam di Madinah, Rasulullah neupeugah bak sahabat dalam peurjalanan ru'yah Nabi, Nabi neugeujak u nanggroe Meukah beserta para sahabat nyang banyak, dan Rasulullah mendapatkan kunci Ka'bah dalam keadaan mudah, dalam keadaan segala sesuatu sesuai dengan harapan. Nah, lheueh nyan teungoh jih Nabi neupeugah bak sahabat, neupeugah lé Rasulullah, nyoe meunyoe teukeudi lagée meunoe, tanyoe tajak u Meukah. Nyan dari sinan man jeuet tapatéh nyan keu lumpoe, lumpoe tanyoe nyang jeuet patéh tanyoe lumpoe wéh-wéh. Lumpoe lé licén tanyoe, lumpoe cekak lé burông, lumpoe cekak lé bunoe. Macam-macam di tanyoe lumpoe sidroe teuh. Nah, ada lumpoe lé asèe bungo. Pakon mai asèe bungo nyan deuh lam lumpoe tanyoe, kadang-kadang akai tanyoe watée nyan karab hi akai awaknyan. Deuh treuk meunan geupeugah. Nabi hana meunan. Nabi, mata yang terpejam tapi hati tetap ingat kepada Allah. Ka. Nyoe tapeugah singkat-singkat, sabab hana habéh, panyang. Singoh beungoh jih lheueh mufakat ka lheueh musyawarah, leubeh kureueng teukumpol ureuëng dari Madinah neuk woe keunoe u Meukah nyang tujuan yak peubuet umrah dan haji, 1500 droe ureuëng. Meuteumpat jak. Jang teumpat bacut-bacut, Nabi ka lheueh neupeugah neuyue mé binatang kurban. Sabab trok keunoe, nyan beurangkat bak buleuen Zulkaadah. Dikeue nyan ka haji. Lam buleuen Zulkaadah na geumé unta ataupun binatang kurban leubeh kureueng 70 boh binatang nyang geumé keunoe u Meukah beurangkat dari Madinah. Meuteumpat jak nyoe. Gét biasa, gét ka tateupeue meuteumpat jak. Sahabat-sahabat beserta ureuëng-ureuëng nyang langkah dari Meukah, untuk sementara Nabi nyang neutinggalkan kota Meukah, neutinggalkan kota Madinah menuju Meukah, neukeubah kepala suku di Madinah untuk jaga ureuëng-ureuëng inong nyang hana beurangkat. Insya Allah Taala, nyoe nan ureuëng nyan mandum takirém bak grup. Supaya ingat-ingat teuh. Meunyoe teukeudi takheun, tatusoe nan geuh nyan, ka na tusoe nan ayah geuh. Insya Allah Taala, meunyoe tuwoe lôn neupeuingat teuh. Soe nyang neukeubah di Madinah lé Rasulullah, untuk taceurita keu cucoe teulah. Ka aneuk miet di rumoh. Watée Nabi neubeurangkat bak thon nyang keu-6 daripada hijrah neuwoe Meukah neupeubuet haji, na neukeubah putra nan pemimpin sementara daripada kalangan sahabat nyang neupeucaya lé Rasulullah. Soe nan sahabat nyan dan ureuëng-ureuëng nyang na sajan geuh nyan nyoe treuk tasampai, treuk tatuléh nan nyan mandum bak grup. Dan tanyan neukeubah ngaji keu ileumèe nyan teuh. Sabab meunyoe teukeudi taneupeugah nan laju, kok salah yah geundreuk macam-macam dum. Tuka-tuka. Ka neubeurangkat ka trok u Hudaibiyah. Ka laén ceurita. Nyang keujeuet tanyoe nyoe inoe Meukah nyoe peureulée keusabaran. Beda ngon Madinah. Peradaban nyang na di Madinah ngon peradaban nyang na di Meukah nyoe agak beda bacut. Lé lab nyang ka sabe-sabe punya daerah nyoe. Balik-balik. Belah wie ngieng hai. Raya uji. Oh, nuklir. Ka. Lé awak kafé nyang jiteupeue Nabi ka neubeurangkat dari Madinah dengan rombongan nyang lumayan banyak, 1500 orang. Nyan kon hitungan dit, kon jumlah nyang dit. Beudôh kafé bandum yak tham Nabi. Yak pareksa ho jak peue pakat. Pakon meunan, karena ban lheueh prang mantong, karena teuingat mantong nyang neupeugah lé Abi watée tanyoe idéh Madinah. Prang Khandak. Prang Khandak bak watée nyan. Ban lheueh prang nyan dak. Ban lheueh teujadi peperangan, setahun setelah peperangan, Nabi ka neubeurangkat jak umrah. Ipike lé peureuté Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jahal, abu-abu laén tu, Nabi neujak balah dendam. Nabi reuncana neujak prang balek. Padahai kon tulus lillahi ta'ala Nabi neulangkah dari Mekah Madinah. Dari Madinah u Mekah untuk neujak tunaikan haji, neujak tunaikan umrah. Jadi terjadilah penawanan, ka idrop Nabi. Na mayang-mayang ureueng Mekah nyoe, Nabi-nabi idrop. Nabi idrop beserta sahabat. Hanjeuet lewat. Gagah hana lewat. Dong inan preh, dang-dang selesai perjanjian. Dang-dang selesai perdamaian. Bermacam-macam utusan kabilah dikirim lé peureuté awak Quraisy. Kafé-kafé Quraisy dikirim utusan-utusan nyang memang gagah-gagah. Dikirim untuk jak meurumpok ngon Nabi, jak tanyong, ho jak putra na pakat, peue pulan, peue pulen, peue nyoe, peue jih, keu that jai pertanyaan. Lhée boh golongan dikirim, termasuk dikirim suku Al-Habasyi. Suku Al-Habasyi nyan adalah saboh golongan ataupun saboh suku, saboh kaum masyarakat kota Mekah, masyarakat Mekah nyang tinggai ureuëng nyan di ateueh bukét-bukét lagée nyan. Ha, awak kulét itam, awak Badui. Jadi awaknyan ahli dalam melempar panah. Ha, awak gron-gron na. Ha, hayeue-hayeue, bingkeng-bingkeng, tajam-tajam. Trok bak suku Al-Habasyi dikirém. Ha, lheueh han lewat ngon utosan nyoe, kirém ngon utosan jih. Ha, jadi utosan nyan, kepala-kepala utosan lagée tapeugah bunoe, insya Allah nama gobnyan tatuléh treuk beudetil supaya ngon jeuet keu keunang-keunangan geutanyoe. Ha, di antara mencintai Rasulullah adalah mencintai sejarah Nabi. Meunyoe hana tateu'oh sejarah, tanyoe han teuka sayang teuh. Karena han deuh peujuangan dubna treb, dubna brat. Lagée tanyoe tasayang keu aneuk, tasayang keu mak, tasayang keu yah, tasayang keu keuluwarga. Pakon tasayang? Karena kita tahu persis, geutanyoe rasakan sendiri, dubna phét sakét mangat bak geupeutimang geutanyoe aneuk lé mak lé yah, dan meunan kheueh bak tanyoe peutimang aneuk, walaupun aneuk nyan hana that ingat keu geutanyoe. Nah, karena jih hana meurasa, hana meurasa hék. Tanyoe meunyoe teukeudi hana tateu'oh sejarah, payah untuk rasa sayang nyan. Tika meunan, lagée ureuëng idéh keu tanyoe di gampông, tahék takeurija, tailah daya bak tahareukat, nyan sayang teuh keu hareuta, kon kriet, tapi hék that bak tamita. Ha, rayeuk that peujuangan, meunan-meunan lah. Ka. Karena hana nyang berhasil watée trok awak suku Al-Habsyi, ha, ikirém lé awaknyan kepala suku, neupeugah lé Rasulullah, "Nyoe tanyoe gohlom selesai. Ha, kayaknya orang-orang yang dari Mekah hana percaya." Ikirém teungku suku Khaza'ah. Ikirém suku Khaza'ah, suku Khaza'ah nyoe dekat dengan persaudaraan antara Banu Hasyim dan Banu Muthalib. Toe dengan keluarga Rasulullah. Han lewat suku Khaza'ah pakai peugah. Watée trok kepala suku Khaza'ah bak Nabi neupeugah, "Kamoe kon nyang prang, kamoe nyoe meunyak peubuet umrah, meunyak peubuet haji. Hana reuncana kamoe jak peugét peuperangan. Karena kamoe meumaklum, kamoe meuteupeue. Lôn, lôn woe u gampông, lôn jak saweue Ka'bah, lôn jak peumulia Baitullah." Meunyoe nyan judul ada awak Quraisy sendiri, sebenarnya mesti dipercaya. Ha, hanjeuet beungéh-beungéh keu ureuëng jak saweue Ka'bah. Ha, ada awaknyan Ka'bah nyan ijaga Hasyim. Lheueh geungieng lé ureuëng suku Khaza'ah lagée nyan haba Nabi peugah neudeungoe ngon mata, ngon punyueng droe, neuwoe neujak peugah bak Abu Sufyan. Woe geupeugah, "Hai Muhammad, ka neujak muprang, sahabat-sahabat Muhammad ka neujak balah geutanyoe. Hana ipakat peugah prang awaknyan. Awaknyan ijak keunoe jak peubuet haji, beungéh awak kafé. Phon bunoe yue jak dudoe ka han ipatéh. Kah, kah saban mé basa tanyoe. Nyan kah ka isogok lé awak Muhammad. Padum ibayeue keuh? Ka pulan, ka pulin, nyan ban akai." Nyan ka jak dak idéh gampông kana awak ka akai model nyan kah? Nah, lheueh na. Hom lagi ba, hom ha teuh. Dah keumeunan. Hana dipercaya. Dudoe ikirém ureuëng laén. Watée ikirém awak Al-Habasyi, awak Al-Habasyi, nyan pih han iteurimong lé awaknyan. Bak ikalon lé awaknyan Nabi neupeugah lé Rasulullah, "Nyoe binatang mandum peuleueh. Binatang keureubeuen, nyan politik Rasulullah. Nyoe binatang keureubeuen peuleueh bandum bah nyang meurot-meurot keurôi." Ha, bèk ipike lé awaknyan nyoe tanyoe tamé binatang untuk pangkai tamuprang. Hana imeurumpok awaknyan ngon Rasulullah. Awaknyan ka iteupeue Nabi jak, jak peubuet umrah, jak peubuet haji, jak peubuet haji, jak peubuet umrah. Dan na geumé binatang seumbeulihan. Watée ikalon lé suku nyan memang unta nyan iwét-wét keurôi. Binatang-binatang nyan iwét-wét. Iklik awak Habasyi nyan. Padahai kok kha ureuëng. Awak Badawi nyan, awak Badawi nyan hai dong klik. Ha, ureuëng saboh macam. Tapi bak ikalon keujujuran daripada beurita nyang ka lheueh geuteurimong, nyang ka geudeungoe-deungoe lé awaknyan, ibeudôh jak woe. Iwoe hana jadeh jak meurumpok ngon Nabi, ikalon unta nyan sagai, unta nyan iwét-wét. Ibeudôh iriwang treuk, ijak peugah bak Abu Sufyan, "Hai, salah rayeuk meunyoe geutanyoe uroe nyoe tajak tham Muhammad. beserta rombongan, beserta sahabat jih. Muhammad ijak keunoe, ijak keunoe kan jak prang tanyoe, kah nyang prang. Lôn kugabong ngon awak kah, lôn hana kukhianat. Tapi nyang lôn kalon, nyang kamoe kalon, Muhammad memang jujur jih untuk ijak peubuet umrah dan ijak peubuet haji. Peue treuk seuôt lé awak kafé Quraisy. Peue ka teupeue kah, kah ka bansa Badu? Bunoe yue jak, deungon ka susah awak nyan Badu. Hana ka tang saoh awak kah. Ha, phon bunoe, watée geupeugah lé awak Al-Habasyi, nyang bahwa ureuëng nyan ka lheueh geukalon Nabi kon geuyang prang, beungéh awak Quraisy. Watée dudoe jak kheun keu suku Badawi hana ka tang saoh awak kah, awak glé, awak uteuen bahasa tanyoe. Meubeungéh droe nyan. Oh, meunyoe lagée nyan tutoe keuh, lôn kugabong ngon awak kah kon keu peue laén. Tapi ka ingat, nyoe tutoe nyoe akan kupeutrok bak kawöm lôn. Dudoe kayôi, karena iteupeue awak nyoe hana mayang-mayang. Rayu, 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 kon lé buet, bék lé kawoe lah, bék beungéh-beungéh, ka meunan maksud kamoe kayôi. Awak suku Al-Habasyi nyan le that han. Tapi awak nyan manusia pantang disakiti. Awak nyan han disakiti gob, tapi meunyoe disakiti awak nyan, putra nyang meucunggok teutap ikituek beundu. Meunyoe teukeudi meukaleueng ateueng-ateueng ipo, nyan ban ukuran beuhe. Ah, watée dudoe hana seuleusai, yue jak awak laén lom. Yue jak ruwah. Ah, watée trok keunoe meuipeugah treuk haba macam-macam. Hanjeuet jak ka pulan ka pulin, Nabi alasan lagée alasan thot. Hai Nabi, pane na peungon ma. Kamoe meujak keunoe ma, peue haji meuh, peue umrah, nyan binatang nyan kon binatang untuk kamoe muprang, kon kamoe mé untuk muprang. Tapi nyan kon binatang keureubeuen dan lain sebagainya. Ibeudôh utusan nyang keulhée, dia lebih kejam. Iwak woe Nabi u Madinah. Muhammad, bék kapeugah kon-kon keunoe, tanoh Meukah nyan tanoh tumpah darah mé kamoe. Tang-tang jih tok lahé Meukah. Nyan ban bingkeng ni, nyan ban arogan awak Meukah nyan awai. Kafé-kafé nyan. Nyan keuh jih bolak-balik nyan. Phon karab béreh dudoe droe awak laén ka ibalek lé lom. Nyan keuh jih biasa inoe. Tanyoe tasaba. Karena inoe teumpat tes kesabaran. Hana mangat teumpat tinggai tu macam lah lagée nyang ka tapeugah. Manyang teumpat jak, manyang teumpat ék, jiôh teumpat. Lé Rasulullah hana neupeugah sapeue. Lillahi ta'ala. Dengan penuh kelembutan. Nabi nasihati para sahabat, sahabat ka beungéh. Meunyoe meunoe-meunoe hai, meunyoe meunoe-meunoe Muhammad, ya Rasulullah, meunyoe lagée nyoe awak nyoe peulaku tanyoe, tanyoe nyoe kon jamé. Tanyoe tawoe gampông nèk teuh, tanyoe tawoe gampông yah teuh. Pakon awak nyan hai bi tamong tanyoe Meukah? Neupeugah lé Rasulullah, saba ilée. Bék barang-barang kaho, lôn nyang tanggong jaweueb. Nabi mantong bisa neupeuteunang para sahabat. Keuputusan nyang icok lé kawöm nyang keulhée, lé utusan nyang keulhée, iyue woe Nabi. Hana ideungoe sapeue. Lé ureuëng laén meunyoe memang ijak, jak peubuet haji dan umrah, hana peue-peue, bah geutamong keudeh. Tapi watée trok kawöm nyoe, watée trok suku nyoe, suku nyang keulhée, iyue woe Nabi, peue budok pakai. Meusidroe hana tamong, hana haji-haji. Nyan inan ka mulai beungéh. Sahabat-sahabat ka mirah mata, ka mirah muka. Darah jihad ka ju lam dada. Dudoe beudôh jih lé mita peuki beudôh jak woe nyang utusan nyang keulhée nyan. Kheun Rasulullah dudoe, nyoe hana cara laén, ka keuh teupaksa nyang ka lheueh geukirém utusan lé Nabi. Utusan Nabi nyang neukirém nyang keulhée unta-unta. Kuda sahabat Nabi poh, bahkan gobnyan-gobnyan arab meuninggai. Óh watée geuriwang sahabat geujak peugah, "Ya Rasulullah, unta lôn ka ipoh, kendaraan lôn ka ipeumaté, lôn ka rab habéh nyawöng." Karena awaknyan hana dipeucaya keu geutanyoe, hana dipeucaya keu droe, ya Rasulullah. Kiban cara nyoe, ya Rasulullah? Watée nyan, sahabat hana bisa geuteurimong, dudoe neupeugah Nabi, "Keu meunan. Bék ilée tacok keusimpulan tajam-tajam." "Kiban si, ya Rasulullah?" "Bah geujak Utsman inoe ilée." Nah, neuhôi treuk Saidina Utsman lé Rasulullah, neuyue jak meurumpok ngon pembesar Meukah. Ngon soe geumeureumpok Saidina Utsman? Geujak meurumpok ngon Abu Sufyan. Utsman bin Affan. Ma Abu Sufyan nyan soe? mantong syara geuh. Dan Utsman bin Affan nyan orang hebat. Orang kaya, jujur, dermawan, macam lah. Lagèe nyang ka tadeungoe dalam sejarah. Beliau orang yang sangat lembut dan bijak. Carông that ureueng. Hana pernah bungéh-bungéh nyan. Gobnyan neukirém lé Rasulullah. Neukirém lé Rasulullah untuk jak peurumpok ngon pembesar-pembesar Quraisy. Neuyue jak Abu Sufyan, neuyue jak neuyue meurumpok ngon Abu Sufyan, lé Abu Sufyan nyan mantong syedara, mantong geunaréh keuluwarga lah. Peugah meunoe, peugah meudeh, rayu meunoe, rayu meudeh, teutap han lewat. Hana treb sebenarnya perjalanan, tetapi tempo nyang geubri lé Rasulullah kepada Saidina Utsman han trok riwang lom, karena hana keuputusan. Tihai bi tamong biet-biet. Nyang keujeuet buet haji dan umrah nyoe kon uroe nyoe mantong payah mak. Dari jameun keu jameun bak masa Rasulullah, susah that ureueng nyang peubuet haji, susah that ureueng nyang peubuet umrah nyoe. Beukon, karena tantangan itu begitu besar. Kita mengorbankan tenaga, mengorbankan kesehatan, mengorbankan uang, mengorbankan bahkan trok bak tingkat peureubeuen perasaan teuh. Jihad nyoe tanyoe. Makanya bèk tajak-jak mantong, tangieng barangkapeue tangieng. Andai kata lé geutanyoe lalé barangkaban lé, tapi ingat, ini perjalanan adalah perjalanan ruh, badan, dan segala-galanya geutanyoe pertaruhkan inoe di kota Mekah nyoe. Maka tameurunoe saba, tameurunoe lé geutanyoe ikhlas, meurunoe terima apa adanya. Bèk cen-cen teuk. Andai kata na cen-cen lam até teuh, na cen-cen lam babah teuh, hai karena hék macam-macam, beubagah-bagah takheun astagfirullah. Nyoe hana mayang-mayang sabab nanggroe nyoe. Nanggroe beureukat, nanggroe cukup mulia, nanggroe Siti Khadijah, nanggroe Abu Bakar, nanggroe Sunan Umar bin Abdul Aziz. Nah, peurumoh-peurumoh ureueng nyan ureueng hebat-hebat tu. Nah, Siti Khadijah jameun berjuang membela agama Allah bermacam cara. Harta na habéh bandum. Óh lheueh nyan peurumoh Umar bin Abdul Aziz pih gobnyan hana kalah hebat. Geurumpok peugöt waduk terbesar inoe di Mekah untuk geutampung ie kepada para jamaah haji ngon péng pribadi. Kon péng negara, péng pribadi nyoe. Ha, neupeugöt waduk untuk keutampungan ie. Masya Allah. Nyan ban perjuangan. Nyan bèk beu habéh péng, na tawakaf teumén dua boh sak keu masjid. Rata ulèe jurông tadong tapeugah. Ban ka hana mangat bak até tanyoe, tapeugah nyoe, tapeugah jih. Ka, watèe Saidina Utsman ka neujak untuk jak berdiskusi, hana keusimpulan, maka hana neuwoe ilèe. Bak reuncana preh 2 jeuem, 3 jeuem, 4 jeuem, 5 jeuem hana woe-woe, teutoe ka trok beurita Saidina Utsman ka ipoh. Nyan watèe nyan, watèe trok beurita Saidina Utsman ka ipoh lé kafé, peue neupeugah lé Rasulullah? Kalau seandainya benar ini berita Utsman telah dibunuh, maka harap geutanyoe tabalek keudéh u Madinah, meunyoe gohlom tapeuhabéh ubena ureueng nyang poh Saidina Utsman. Nyan ka geupeugah prang lé Rasulullah. Duek rapat, nyan nyang teupat duek rapat keudua. Bunoe rapat Hudaibiyah gohlom na keuputosan ka payah peubaiat sabé-sabé Islam. Neuduek Nabi watèe nyan neuduek rapat. Ha, teungoh preh-preh beurita, nyoe ngon kon ureueng ka was-was. Ha, ka geulisah. Hék that, ngon keujeuet tanyoe meunoe. Ideulée peusawat, ka na di tanyoe jak. Wajéb ideulée peusawat. Biasa. Abi, ya? Ha, meunteue tapeugah tanyoe ipai peusawat nyang tang tanyoe talakèe, tok, hana tabayeue péng. Peugah jeuem poh nyoe, ija poh jih. Bèk. Mandum na dalam sejarah. Ini membuktikan keikhlasan. Neukalon mantong, na yub mantong bawah nyoe. Barhun lam parik nyang hana ipeuteungoh lé, kacong mantong-mantong keu kah juga. Neungieng kibai kubah mantong, ya, bagi tanyoe deh, keu kuah ye. Mantong rhot lam parik nyang hana ipeuteungoh lé, jok mantong-mantong ju keunan. That gawat awai nyoe. Neungieng domba hai. Blah wie neukalon. Dumpu hai nyoe. Ka, trok angén keubiri lom. Jadi, dalam preh-preh nyan geupeugah lé Rasulullah, maka dueklah di saboh teumpat, nyan teumpat Hudaibiyah nyan, bak peurjanjian Hudaibiyah dudoe jiteubiet baiat keudua. Dah baiat keudua, baiat meununtut keumatian di ateueh beurita ka wafeuet Saidina Utsman. Rupanya nyan beurita nyan salah. Na awak, na provokator, na cuma hana meuné, ijak peugah beurita salah. Timbul duek peurjanjian, uroe nyoe na masjid saboh, tapi han ibuka masjid nyan. Watée tajak geutanyoe keudeh, uroe nyan na tilingkeue keudeh daerah Putra na ni. Ho ya ureueng Abi Jabal Rahmah, ha? Daerah Jabal Rahmah nyan, watée tajak u daerah nyan, ngon na ni, Muzdalifah, na masjid inan saboh. Nyang geuboh nan Masjid Bai'atir Ridwan. Intang nyan teujadi peurjanjian Bai'atir Ridwan. Bak duek Nabi, inan di Bai'atir Ridwan nyan na bak kayée sibak, oh, lagée bak kayée nyoe. Lagée bak kayée nyang tanyong nyang nyoe Nabi inan neuduek. Akhirnya uroe nyoe na masjid saboh nyang hana meuseumén lom. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, lôn tuan ka lheueh lôn jak keunan, dan di sinan memang hana beda-beda that dengan teumpat laén. Cuman beda watée tagilhô-gilhô inan dalam masjid nyan, tatamong dalam masjid nyan, mantong le that anoe-anoe. Insya Allah di ateueh anoe nyan mantong na anoe nyang neugilhô lé Nabi jameun. Sabab hana mungken peue-peue lé angén ka na bintéh. Ha, gleh seumeujid. Di dalam nyan anoe nyan putéh meukilat-kilat, na mirah, na kuneng, batée-batée cém-cém tu. Ha. Nyoe ka trok ilée seumeuntara bak meusium. Ha, nyan inoe tangieng di ateueh keuneubah-keuneubah ureueng awai. Ha, seumoga beujeuet keu iktibar, teuk tasambong lom, insya Allah. Ha, wallahu alam ilée seumeuntara. Kan materi. Lalu juga na. Lalu kena Mak Masuk. Ustaz ada channel YouTube-nya ya? Oh, ada. Iya, saya ngikutin di channel YouTube-nya. Ya. Ya, Kadar Bule. Oh, terima kasih. Di Facebook juga kan ada ya? Ya. Ikut juga di Facebook. Kan tadi kuperhatikan nih, saya sering lihat. Ini ceritanya ini orangnya bukan arwah ya. Nah, jadi alhamdulillah, kita ini belum arwah. Alhamdulillah masih hidup. Nah. Kalau di Facebook itu, kalau di Facebook Abi Ajni. Iya. Ikutin saya terus di semua di, karena kita kan. Cuman orang ini bilang, orang di luar Aceh bilang gini, "Kenapa Buya nggak ceramah bahasa Indonesia?" Bukan saya nggak ceramah bahasa Indonesia, tapi yang dengar, yang sering dalam pengajian saya di kampung itu nenek-nenek, jangankan bahasa Indonesia, bahasa Aceh sudah kurang paham. Iya. Nah, jadi kadang-kadang, kalau seandainya itu penting, akan kita sampaikan dengan bahasa Indonesia juga, insya Allah. Kita kan di Facebook di ini kan juga, di-share. Film kau bang ni? Kadar Bule. Alhamdulillah, abang dari mana? Dari Tasik. Oh, Tasikmalaya. Ya, ini orang kita, orang Indonesia. Ya, beliau udah lama sini, Bang? Hah? Di sini udah 13 tahun. Wow, tiap tahun pulang. Masya Allah, 13 tahun sudah. Saya di Aceh 5 tahun, di KKA. Ada di Aceh juga? Oh, orang KKA, orang KKA Teureukung. Mana ini orang Teureukung? Di mananya itu di KKA-nya, Pak? Kalau dulu kan kita kan di pabrik ASEAN? Iya, enggak, di KKA, di Krabinus Aceh. Oh, gitu. Iya. Ini di Kiani Sakti. Kita, tapi yang bawa kita yang punya bis PM tuh Pak Rojali Bireuen. Oh, Pak Rojali Bireuen. Dulu Pak Rojali kuliah di Bandung, beli mobil dari Bandung, saya angkatan ke Aceh, langsung suruh kerja. Oh, gitu. Nggak pulang lagi saya tuh. Dulu bawa celana sama baju aja dulu. Alhamdulillah di Aceh ada 3 tahun. 5 tahun. Coba abang kasih salam dulu sama orang Aceh. Ini banyak orang Aceh nih yang ikut. Oh. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa khabar? Masih bisa bahasa Aceh nggak? Enggak, sedikit-sedikit. Makan aja yang Coba yang teringat-teringat saja. Hah? Yang teringat tuh paling kalau Kreu, kalebu. Kalebu, jei. Ya, Kak Mawi? Ya. Sehari-hari kita makan aja itu yang terpakai. Ya, Kak Mawi, hana debu. Belum. Apa nggak tahu kalau di KKA itu kan ada tempat mancingnya itu. Iya. Ya, Kak Mawi, mancing kita. Iya. Oke, Bang, makasih. Sama-sama. Kertas krekro tahu? Kertas krekro. Belakang tu. Hah? Nggak sampai situ. Pasti itu. Yang ngajarinnya tuh. Dulu yang ngajarin kita kawan kita yang paling dekat tuh si Pidi itu. Si Pidi ya? Iya, cuman kasih bahasa yang jorok. Saya pernah disiram sama Pasti yang diajar itu teumeunak-teumeunak terus ya. Iya, mono yang jorok diajarin itu. Jadi sebelum diajarin yang lain, awai diajari teumeunak dulu ah. Iya. Nah, masih teringat teumeunak-teumeunak itu? Nggak teringat lagi ya? Nggak usah diingat itu. Makasih, Bang. Ya, sama-sama. Yes. Kan dah sampai Hummer eh. Oh, ma. Sampai Hummer. Gawat that. Bang, bang, lecet bang, bang, lecet bang. Bak moto lé tiga, Pia, bak moto ya. Hah? Moto lé tiga. Hah? Alah, dang-dang na moto droe. Eh, hai moto awak Arab pai pada. Ya, ya, wi. Apa ya? Diri bang, sampai ngabi ya? Bergaya dengan mobil orang. Ya. Ya Allah, ya Rabbi, demi ya Allah, aku kaya, aku keuneuk bloe moto nyoe, aku keuneuk peuék mak num. Keuneuk peuék mak num, keuneuk peuék awak nyoe nyang na ideh ya. Insya Allah, mak num ilong na moto nyoe, mak num jih beukeunan. Ha, dang-dang jih mé keurôi. Ha. Kaya nyoe, tolong. Insya Allah Taala ngon beureukat keukayaan mulia Mekah Madinah, pasti. Amin, amin. Dia akan idong moto nyoe. Amin, amin. Amin, amin. Muhammad. Aman. Hom na kah? Yang pakai tu. Ha, imak num inoe hidup dia. Oh, inoe hidup tu. Ya, baik, baik, baik. Oh, ya. Moto museum eh. Ha. Banyak, banyak tajak museum mak. Empat bunda biar. Nah. Nama dua ada keuneuk bloe moto nyoe tu, keuneuk peuék mak num. Oh, dah yo. Tu ndak ruluka ke? Tadi dia nak betul. Museum Al-Amudi. Museum Amudi Hudaybiyah. Museum Amudi. Di sana ya. Bayi dah mau. Al-Amudi Museum. Eh, Bu, nanggroe, nanggroe sini, nanggroe, nanggroe sini. Foto dulu, foto. Nanggroe, nanggroe, nanggroe. Nanggroe, nanggroe, nanggroe. Nanggroe, nanggroe. Nanggroe, nanggroe. Nanggroe. Belakang, nanggroe. Hah? Halal, halal, halal. Halal, halal. Halal 5 rial. Biasanya kalau halal nggak 5 rial. Bang, duduk, Bang. Sehat, Bang. Sehat, sehat. Cepat, Bang. Neupeugah ju abang Rian. Neupeugah ju abang Nabi. Nyoe Etna ka trok. Ha, neupeugah Etna ka trok. Lagèe neuteupeue droe neujoh na buku. Ha, nak lôn mon-mon jameun ni pai. Tulap. Nyoe mon jameun. Kam, kam, jalan, Haji, jalan. Haji. Museum Al-Amudi. Silakan, nyoe deungoe sejarah ilèe, beuna Hudaybiyah. Kanan teupeue sejarah anda. Tidak kenal ilèe. Nyoe model trok di jameun. Jameun na lagi dia. Main batu. Gudang makanan. Ya, rumoh Yaman keu lagèe nyang ku, Bang, ha? Rumoh Yaman? Rumoh Yaman dan tanoh liat lagèe. Di tanoh Yaman. Ha. Rumoh Yaman lagèe nyoe. Dan tanoh liat lagèe. Ha, keudeh kami ya. Kira bukan dekatnya, nah. Tanoh liat. Ini dari apa? Dari apa? Ini dari kulit. Kulit. Buat air minum. Kulit unta, bahasa Arab jirba. Jirba. Bahasa Arab jirba. Bahasa Arab jirba. Ini ayunan baby. Nyoe tempat mayun umi jameun Arab. Ayunan baby, zaman dulu. Oke. Ini dapur. Dapur, bahasa Arab, mahal pun, matam, kitchen, restoran, dapur, dapur. Oke, Haji, paham tu? Oke. Ini kedaya, toko. Kedaya. Bahasa Arab, baqala, supermarket. Dukan. Supermarket. Bahasa Arab? Supermarket. Bahasa Arab, dukan. Toko, kedaya. Toko, kedaya, kedaya. Nyoe toko, toko, dukan, nanti toko. Ini besi bandai. Kedai, kedai, bandai. Pandai besi. Pandai besi. Pandai besi. Bahasa Arab, haddad. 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 Oke. Ini warung. Ini rumah istirahat. Oh, rumah istirahat. Rumah istirahat. Rumah istirahat. Gawa, kopi. Kopi. Kopi, gawa, tea. Bahasa Arab, rumah istirahat. Oke, Haji. Masuk dalam, Haji. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, Haji, masuk ke dalam. Masya Allah. Baju Arab, baju Arab. Kunci Ka'bah. Istana Raja. Nyoe kiswah. Nyan jijir Ismail. Nyoe kiswah aja nyoe kunci. Apa ya, Pak? Nyoe Quran jameun nah. Dagang, dagang. Dagang. Oh, ada laporan. Ya. Nyoe beuneung nyan untuk peue abi? Ya. Ya. Nyoe beuneung, beuneung kiswah, beuneung ija. Sutra. Sutra. Ya. Sutra. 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 Ka. Ka. Benar. Nyan peue aswad? Nyoe gagang pintoe. Gagang pintoe jameun. Nah, tu beuneung sapo nyoe? Ini gembok Ka'bah pun. Yang itu tadi kuncinya, itu kuncinya. Ya, ini kiswah. Yang kuning mana? Ini kayak kunci kayaknya. Kuncinya. Iya. Ini kiswah asli zaman dulu lah. Iya. Zaman Rasulullah. Enggak. Nyoe replika, nyoe replika bandum nyoe. Nyoe replika dia. Apa? Pancuran. Apa pancuran, Mak? Hai. Ureueng jak haji jameun, jak umrah jameun, pulang kursi roda ngon nyoe. Brek jameun. Nyoe brek kursi roda. Nyang kursi raja. Nah. Nyoe podium. Nyoe podium. Haji, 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 Ustaz. Ambil satu foto dah. Ini aja. Kon asli. Lôn, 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 lôn. Nasi bilang dia. Menang, menang. Ini replika ni. Ha, berapa habis budi mandum, eh? Dah ya, dong, Mak. Abi, nyan ada Abi tiga tu. Nyoe. Okey, satu, dua, tiga, empat, lima. Sini dong, semuanya. Ini dia tuh belau tadi. Untuk orang rumah sama unta ni dulu. Masuk, Jamin, masuk, Jamin, masuk, Jamin. Jamin, masuk. Eh, lain dah. Masuk, masuk, masuk. Andres. Toiletnya kat luar sana. Bisa mula-mula kita masuk, sebelah kanan. Kena keluar. Intinya, pusing saja, pusing. Alhamdulillah, hari ini hari Jumat. Bapak Ibu. Ini dalam dia Putra Adong ya. Bang ya. Dalam dalam ini dalam ya. Hah? Yang tempat ibu, tempat majlis. Majlis. Oh, mahal kami yang buat. Silakan di video perjalanan kita di zaman itu. Syekh, terus foto, Syekh. Terus, Syekh. Jangan foto, Syekh. Ya. Tempat santai ya. Tempat acara apa? Nyoe ban kehidupan pura-pura. Pura-pura nyoe jameun. Tapi nyoe lagèe nyoe. Nyoe lagèe nyoe tinggai ureueng awai-awai. Bak masa Rasulullah, rumoh-rumoh taneuh para sahabat. Banyak rumoh kain. Tinggai di keumayak-mayak jameun. Peudeueng-peudeueng padum ya. Dalam Abi ya. Dalam dah. Dalam dah. Ha. Replika jih dah. Ha? Replika. Kau ada asli ya, ada replika. Ngontai manuk. Masuk sel. Masuk sel. Kunci tu tadi. Ha. Oh, ya. Ho keu manuk, nyoe nyang batai keu keunoe keu puwoe hai. Ha, nyoe nyang batai-batai kumé warab, nyoe ngon borgol nyoe kunci. Tuh. Tapi ya. Ha, nyoe batai keunoe kumé ngon nyoe keu borgol. Nyoe hana sot jok keunoe, batai jok. Oh, penjara nyoe jameun. Nyan di depan ya. Nyan tempat main aneuk miet ta. Majlis. Yes. Di dalam nyang jeuet ploh dia. Dalam tu. Ya, ya, ya. Empat je unta biar kah? Oh, kuda kah? Pelana. Pelana kuda. Oh, 14 kaki. Oh, mana? Yang perang lagi ya. Yang baik. Pelana kuda. Pura unta. Ha, pelana. Ha. Itu yang kata tu. Ha, kena ya, ka rumah ngon tempat, ngon tempat kuda. Ha, ya, tempat kuda. Ci. Ha. Jenuh, jenuh. Jenuh. Hiya, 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 hiya. Nyoe terima kasih berusaha, nyoe kan. Nyoe pane na ye, ha, ye betul, ha. Oh, ma, ni apa? Oh, ma, betul. Pelana. Oh, boy. Ikut kuda. Ha, bang kuli. Nyoe lam nyoe keu pasal ié keu nyoe. Jeulaih juga bahu. Nyan tah bak kuda biya. Tah kuda. Tah kuda. Dah lah. Sama baik ya. Pak peudeueng biya. Ya. Pak peudeueng pura-pura ya. Dalam nyang lagak biya. Rumah peudeueng Abu Lahab. Nyoe teumpat takot meulihat. Ha. Nyoe apa? Teupông. Ngon teuk kaméng dia. Ngon panggang kaméng? Ya. Nyoe lagon, bèk hana katuri lagon, hai, nyoe lagon. Ha, nyoe tageumeukai dah manéh. Ha, nyoe caprok, nyoe capak. Hai, dah manéh. Ha. Biasa meunyemun. Nak nyang peudeueng. Nyang giling padé. Ya, peudeueng dalam. Oh, ka diikat. Nyoe hana ie Arab nyoe, nyoe pasti ata imé gampông tanyoe. Hana ka? Ata idéh imé. Dah ku nak mat peudeueng lé. Pat peudeueng Mak Jubir? Nah. Kadang pre-wedding di luar. Rumah nak buruh rumah. Empat meurajah tang dia. Oh, ngon rajut ija. Oh, ngon rajut. Ngon rajut ija. Nyan kerajinan tangan. Kerajinan tangan. Buat tengok na. Hai, tu, kau pindah. Hai, pindah mana? Ada orang di dalam ya. Ada? Lagi lah, lagi tanya mana? Mana? Retno jeuet sama dia. Sini, Bang. Biar Retno ya, biar. Oh, iya, Retno. Cepat. Retno, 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 Retno. Mana payah, ha? Mahal yang ada. Hi, jawab berdua, ya. Mé didik ke, Bu? Cing jameun biar. Ya. Itu biar. Sila tembak itu. Hah? Oh, dah. Ya. Lampu. Masya Allah. Replika nyoe kiswah ya. Hah? Dia kiswah bak makam Nabi ke mana? Nyoe kiswah. Nyoe berarti warna-warna kiswah tu. Nyoe ata Ka'bah, bang. Nyoe mungkin kiswah ata jameun Nabi ya. Ada bak makam Nabi meunoe cit. Lagi nyoe cit bentuk jih. Bentuk nama ni? Replika tang. Tang replika. Ya, ada tua kan? Betul ada tua kan? Nak bawa. Ni apa jalan? Ni apa? Mimbar. Mungkin. Kursi roda jameun. Nyoe ayo nami. Tawa. Nyoe biar. Nyoe. Oh, nyoe ngon tawa hurawa. Ngon dandu. Oh, dandu hurawa. Nyoe ngon nyoe keumè, ureueng keumè teuka nyoe. Nyoe model. Nyoe peue? Nyang pat lagak biar. Hah? Tahu yuk, ah, apa? Nyoe. Oh, ma, hai peudeueng Zulfakat. Nombor tu. Okey. Nah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ni, siapa yang tunggu? Zulfakat. Na peudeueng. Na keu ureueng ma nyoe. Ya. Nyan tang ngon koreku ya. Aku jo. Nyambung. Bunga ini gede. Nyoe peue nan jih bom roketnya. Ya, tadi. Oh. Gantau, gantau. Gantau, gantau. Gantau, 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 gantau. Lumpu ana, ya, apa na? Ya, berapa? Aneuk beudé. Aneuk beudé. Oh. Mana? Kelem. Uma ada tajam loh. Ya Allah. Panah modern. Tajam dah. Ada duduk. Tajam dah. Game dah silai. Boleh? Nyoe beudé ploh ma. Hah? Hah? Nah, boleh. Hana. Bang Didi! Didi! Tuk, tuk. Nah, longsor. Ya. Jai prang lah. Jai prang lah. Jai prang. Nyoe ya keu macam pesawat. Watèe keunong ureueng han jih biasa. Pesawat. Perisai. Nah, sudah. Nyoe peue meriam. Nah, tombak. Tombak, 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 tombak. Nah, tiang prang, tiang so. Mana lom kena bilang? Nyoe Wiro Sableng. Nah, lagi. Macam modern lagi. Belati. Nyan tabak kiswah jih ya. Cuma replika jih ya. Hah? Nyan asli jih kamoe jih ya. Ija bak kiswah. Nyan replika jih. Nyan ija asli. Kon, replika. Sangkon. No semua beri. Nyoe. Nyoe pumpa. Ha? Pumpa apui untuk peudiak apui. Pumpa apui, ya. Man pruh apui, ya. Ha. Kamera jameun. Nyoe berapa? Kamera jameun. Kamera. Bena kamera. Sang nyoe kamera jameun. Oh, ya. Kra betul. Bang bahawa. Aku tahu. Ya. Wang nyang ngandung. Oh, Ka itôp dah nyoe. Ha? Ka itôp dah nyoe. Ka itôp. Kunci dia mana dalam tu? Ada orang tu, ya, ha? Ya, telepon. Teungoh malam na tamong tinoh, ayo cit tu. Halo. Halo. Eh, TV. Nya radio. Nya bu, piano. Piano. Di, ha? Woi, bukan. Nyan telepon. Telepon bak masa-masa. Dari masa ke masa, ya. Nyoe, kamera. Ha, ngon lé ureueng. Angin nyoe luwa, ya. Habéh, habéh, ya. Ya, tinoe. Kita malam lagi, kita mau dengar. Kerja, kerja, dah. Hei, ha? Ada lagi mumi. Deuh, bentar. Deuh, bacut. Boleh. Eh, ka itu. Ni tolong tengok ni. Habis nampak, tinggal ya. Mana tinggal? Oh, mak. Ni kubah katanya ni orang rumah dia. Assalamualaikum. Wah, kacau. Salah, salah, salah. Ada lihat uroe. Indonesia. Aceh. Baitul Asyi. Saudara. Ini Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Mas. Sabar, sabar. Ada. Pulang. Museum, museum, Museum Al-Amudi Hudaibiyah. Museum Hudaibiyah. Ya, lihat coba pompa-pompa ini yang mana. Ya, pompa yang mana ada ni.